dir den Weg zu weisen. Er ist da, um dich zu lieben. Er ist da, um dich zu restaurieren. Wir brauchen ihn. Wir brauchen ihn. Wir brauchen ihn. Wir brauchen ihn. Schaut mal, was passiert Jesus in dieser Welt. Und mal, was passiert, wenn man Jesus wirft. Schaut, was passiert, wenn man Jesus nicht annimmt. Schaut mal. Wir brauchen Jesus. On a besoin de lui. Deutschland braucht Jesus. Allemagne a besoin de Jésus. Jesus. Nous avons besoin de Unsere Jésus. Familie braucht Jesus. Nos familles ont besoin de Und Jesus Jésus. will eingeladen werden. Et Jésus veut entrer. Er will eingeladen werden. Il veut être invité. Wir brauchen Jesus. On a besoin de Jésus. Allein. Vater, Père, ich bete zu dir in Jesu Namen. je prie encore au nom Ich de bitte Jésus. dich, denen zu offenbaren, die demütig dein Wort annehmen wollen. Nous t'en prions encore que tu puisses révéler les choses. Vater, spreche zu ihren Herzen. Parle encore à chaque cœur. Lass nicht zu, dass die Schärfe deines Wortes verloren gehen in der Predigt. Ne laisse pas encore les choses les plus importantes, ta prière, puisse se perdre. Du sagst in Johannes 6,63, Tu dis dans Jean 6,36, 63, dass der Geist ist, der ist, der lebendig macht. c'est l'Esprit de Dieu qui nous rend vivants. Du sagst, dass das Fleisch nichts nützt. Tu dis que la chair ne sert à rien. Deshalb bitte ich dich, oh Gott, lass nicht zu, dass ich fleischig werde hier oben. C'est pour ça que je te prie que je ne sois pas encore dans la chair. Nimm die Kontrolle. Prends le contrôle. Denn du sagst weiter, die Worte, die ich zu euch rede, sind Leben und Geist. Parce que tu dis la parole que tu nous parles encore, c'est encore la vie, Sprich zu c'est deinem Volk. l'esprit. Parle encore à ton Sprich zu deinem peuple. Volk, offenbare Parle dich. encore à ton peuple. Offenbare dein Révèle-toi. Herz, oh Gott, durch diese Wort heute. Révèle-toi. Révèle ton cœur à travers cette parole. Salbe mich nochmal für dieses Wort, oh Gott. Ich danke dir, Herr. Je te remercie. Ich danke dir. Je te Ich bin remercie. es nicht würdig, hier zu stehen, Herr. Je ne suis pas digne de me tenir ici, Doch du hast gesprochen. mais tu as parlé. So soll es sein. Que ta parole s'accomplisse. Nochmal danke ich dir für alles. Je te dis merci encore pour tout. Du bist die Wolkensäule bei Tag, oh Herr. Tu es encore la colonne de nuit. Und du Dans le bist die jour. Feuerflamme in der Nacht. Tu es encore le flamme de feu dans la nuit. Nimm Kontrolle jetzt, oh Jesus. Prends le contrôle Nimm maintenant, Jésus. Kontrolle. Prends le contrôle. Ich halte jede unreine Gedanken, jeder Geist, Herr, oh Gott, der Unordnung, halten wir gefangen und stellen es unter deine Füße. Et toute mauvaise pensée, les pensées impures, nous le mettons encore captif, encore devant toi. Ich danke dir, Herr Jesus Christus. Je te dis merci, Seigneur Jésus-Christ. Du bist der Amen und deshalb sagen wir auch zusammen Tu es tout. Amen. C'est pour ça que nous disons encore ensemble Amen. Amen. Applaudier sehr Amen. stark für deinen Herrn. Applaudis très fort. Halleluja. Ich heiße euch herzlich willkommen in Jesu Namen. Je vous salue encore au nom de Jésus. Ich hoffe, es geht euch alle gut. J'espère que vous allez tous bien. Ich wünsche euch auch jetzt den Frieden Jesu. Et je vous souhaite encore la paix du Seigneur Jésus. Das heutige Thema ist, Le thème d'aujourd'hui est wenn ihr betet. quand vous priez. Sag zu deinem Nachbar, wenn wir beten. Dis
Dis encore à ton prochain quand nous prions. Sag zu deinem Nachbar, wenn du betest. Dis-lui quand tu pries. Das Wort gab mir der Herr La parole, le Seigneur me l'a donnée aus dem Matthäus 6. au travers de la parole Wir de lesen Dieu mal dans kurz Matthieu 6. Matthäus 6, 5 bis 10. Matthieu 6, 5 à 10. Ich lese im Namen des Herrn Jesus Christus. Amen. Und wenn du betest, sollst du nicht sein wie die Heuchler, denn sie stellen sich gern in den Synagogen und an den Straßenecken auf und beten, um von den Leuten bemerkt zu werden. Wahrlich, ich sage euch, sie haben ihren Lohn schon empfangen. Du aber, wenn du betest, geh in dein Kämmerlein und schließe deine Tür zu und bete zu deinem Vater, der im Verborgenen ist. Und dein Vater, der ins Verborgene sieht, wird es dir öffentlich vergelten. Und wenn ihr betet, sollt ihr nicht plappern wie die Heiden, denn sie meinen, sie werden erhört um ihrer viele Worte willen. Darum sollt ihr ihnen nicht gleichen, denn euer Vater weiß, was ihr benötigt, ehe ihr ihn bittet. Deshalb sollt ihr auf diese Weise beten. Unser Vater, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Das letzte Mal sprach ich über das Gebet, La fois passée, j'ai parlé sur la prière. aber dann auch in meinem Herzen, ich sprach auch Gott zu mir. Et comme dans mon cœur, le Seigneur m'a parlé, Es ist gut, über das Gebet auch zu sprechen. c'est bien de parler encore sur la prière. Aber als Prediger müssen wir auch in der Lage sein, den Menschen zu zeigen, wie man betet. Mais en tant que de pouvoir montrer aux gens comment est-ce qu'on prie. Ich kann euch nicht dauerhaft zeigen, wie man, ich kann nicht dauerhaft zum Beispiel für jemanden fischen, ohne ihn beigebracht zu haben, wie man fischt. Je ne peux pas dire à une personne de pouvoir pécher sans pour autant lui montrer comment est-ce qu'il faut pécher. Die einzige wirkliche Richtung zu beten, gibt uns Herr Jesus immer nur durch die Bibel. La meilleure façon de prier, le Seigneur nous le montre à travers la parole. Ich kann Bücher lesen von Männern Gottes, die geschrieben haben, Je peux lire encore des livres que les hommes de Dieu ont écrits, die ihre Gebetsformen geben. qui donnent encore leur manière de prier. Aber wenn es nicht der Bibel entspricht, Mais si ça ne correspond pas à la parole de Dieu, dann sind das nur leere Worte. alors c'est des paroles vaines. Die Bibel allein ist unverfälscht und das wahre Wort Gottes. La Bible, elle est vraie, la parole de Dieu. Alles, was Gott gibt, ist Leben. Tout ce que Dieu donne, c'est la vie. Aber was mir auffällt, ist, C'est que je constate, interessant ist, dass der Herr Jesus Christus den Jüngern nicht beigebracht hat, wie man predigt. il n'a pas montré encore aux disciples comment est-ce qu'ils doivent prêcher. Hat nicht beigebracht, wie man predigt. Il n'a pas montré comment est-ce qu'il faut prêcher. Hat sie beigebracht, wie man Almosen gibt. Il a montré comment donner les aumônes, Hat sie beigebracht, wie man fastet. comment est-ce qu'il faut jeûner. Aber der hat auch beigebracht, wie man beten sollte. Mais il a montré comment est-ce qu'il faut prier. Der hat auch beigebracht, was wir predigen sollen. Il a aussi montré qu'est-ce que nous devons prêcher. Für ein Beispiel. Comme exemple, Wir sind in der Gemeinde 3 Prediger. vous voyez à l'église, nous avons 3 prédicateurs. Gott hat uns nicht beigebracht, wie wir predigen. Dieu ne nous a pas montré comment est-ce qu'on doit prêcher. Aber der hat uns durch sein Wort gegeben, was wir predigen sollen. Mais au travers de sa parole, nous a montré qu'est-ce que nous devons prêcher. Deshalb sieht ihr, wir sind 3 Prediger und mehrere werden wahrscheinlich auch kommen. Et c'est pour cela que vous voyez, nous sommes 3 prédicateurs et il y aura aussi d'autres qui vont venir. Aber jeder hat seine Fassung zu predigen, wie das Wort Gottes vermittelt. Mais chacun a sa manière de prêcher et comment est-ce qu'il le transmet Der aussi. Pastor predigt auf seine Art, Le pasteur, il prêche dans sa manière. sowohl auch der Bruder Jeff auf seine Art. Et le frère Jeff aussi, de sa manière. Und ich auch auf meine Art. Et moi aussi. Und wir sehen schon, die Schwester Christina, die moderiert, ist auch auf ihre Art. Et nous voyons si la sœur Christina, elle modère de sa manière. Gebet muss von Herrn Jesus beigebracht werden. La prière nous a été apprise par Jésus. Das Gebet ist nicht irgendein Accessoire, wie wir es denken. La prière n'est pas un accessoire comme nous le pensons. Das Gebet ist der Atem, in dem, was wir haben müssen, was ich schon vor 2 Wochen gesagt La habe. prière est encore ce souffle que nous devons avoir, comme je dis la fois passée. Ein Accessoire kannst du weglegen, aber das Gebet solltest du nicht ablegen. Un accessoire, tu peux le mettre de côté, mais la prière, tu ne devrais pas le mettre de côté. Seht ihr, ich habe hier eine Uhr, ein Accessoire. Vous voyez, j'ai une montre,
Eine Uhr, die ich ablegen kann. Une montre que je peux déposer. Sobald ich meine Uhr habe, kann mir das niemand stehlen. Ich garantiere euch, niemand, der hier sitzt, kann mir meine Uhr aus der Hand stehlen, ohne dass ich es bemerke. Et aussi longtemps que je porte ma montre, personne ne peut me voler sans pour autant que je puisse le remarquer. Aber das Problem ist, sobald ich das ablege, mais le problème est aussi, dès que je le dépose, habe ich meine Aufmerksamkeit nicht mehr wirklich auf meine Uhr. Alors je me concentre plus sur la montre. Und was passiert? Et qu'est-ce qui se Ein passe? Dieb kann es klauen. Un voleur peut le voler. So ist das auch im christlichen Leben bei vielen Leuten. Et c'est aussi pareil dans la vie chrétienne. Sie haben ihr Gebetsleben abgelegt. Il y a beaucoup de gens qui ont encore déposé leur vie de Und prière. der Dieb, die Bibel beschreibt, dass er ein Dieb ist, der Satan. Et comme la Bible décrit encore le voleur qui est Satan. Während du schliefst und dein Gebet abgelegt hast wie eine Uhr. Pendant que tu dormais et tu as déposé ta prière comme Er une hat deine montre. Freude gestohlen, die du durch das Gebet kriegst. Il a volé encore ta joie que tu as quand tu pries. Deine Kraft. Ta force. Ein typisches Beispiel ist dafür Simson. Et encore un exemple typique encore, Simson, anstatt zu beten, Samson, au lieu de prier, amüsierte sich mit Dalilia. Il s'est amusé avec Delilah. Und wir sehen, dass der Feind Dalilia hatte nur ein Ziel, das zu nehmen, was ihm zustand. Et vous voyez encore que Delilah, comme l'ennemi l'a encore influencé, elle avait seulement une chose à pouvoir prendre, c'est que Samson avait. Er nahm in seine Freude. Il a pris sa joie. Er nahm in seine Kraft. Il a pris sa force. Und er nahm in seine Vision weg. Et il a pris encore sa vision. Das ist das, was der Feind tut, wenn du nicht betest. Et c'est ça que l'ennemi fait quand tu ne pries pas. Du hattest ein Gebetsleben, du hast gut angefangen. Tu as bien commencé, tu avais une vie de prière. Aber dann hast du es beiseite gelegt und der Feind war da und hat es geklaut, deine Freude. Et alors tu l'as mis de côté et l'ennemi est venu, il a volé. Du musst dir vorstellen, deine Vision, was du hattest, du hast gebrannt für den Herrn, du hast gesagt, ich werde das machen, aber nun kommt dir nichts mehr. Tu dois encore constater que tu avais une vision et tu avais dit tu vas faire ceci pour le Seigneur et maintenant il n'y a plus rien qui vient. Der Feind ist böse. L'ennemi, il est Aber mauvais. heute deklariere ich im Namen Jesus Mais Christus. aujourd'hui, je déclare au nom de Wenn du dich Jésus. den Herrn wieder demütigst und ins Gebetsleben gehst, Et si tu t'humilies devant le Seigneur et tu vas en prière, spricht der Herr, le Seigneur aus dessen dit, Leib wird eine lebendige Wasserquelle fließen. il a dit de toi sortira encore une source d'eau vive. Amen. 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 Deshalb, liebe Brüder und Schwestern, C'est pour cela, mes frères et sœurs, wenn wir wachsen wollen, si nous voulons geistlich grandir, wachsen wollen, nous voulons grandir das spirituellement, dans la prière, wenn wir übernatürlich wandern wollen, das Gebet. si nous voulons encore marcher encore sur le surnaturel, Wenn du, on a besoin de la prière. wenn du mehr als ein Überwinder sein willst, das Gebet. Si tu veux être plus que vainqueur, tu as besoin de la prière. Jesus sagte, Jésus dit, die Tore des Hades werden nicht gegen seine Gemeinde ankommen. il dit que les séjours de mort ne parviendront point dans son église. Ich glaube, meint nur für eine Gemeinde, die betet. Moi, je pense qu'il dit seulement une église qui prie, Eine Gemeinde, die aktiv ist. une église qui est active, Eine Gemeinde, die weiß, wie zu beten ist. une église qui sait comment Das prier. Gebet muss auch gelehrt werden, liebe Brüder und Schwestern. La prière doit être aussi enseignée. Ich gebe ein Beispiel, als ich neu in Christus war. Je donne encore un exemple. Quand je suis wusste, né dass de man nouveau, betet. je savais qu'il faut prier, Aber ich wusste nicht, wie man betet. mais je ne savais pas comment est-ce qu'il faut prier. Ich habe die ganze Zeit Gebete gebetet, die immer aus dem Matthäus 6 Evangelium gingen, diese Mustergebet. Alors j'avais toujours prié encore d'après l'évangile de Matthieu 6. Aber Gott sei Dank, in seiner Gnade, Mais grâce à Dieu, à travers sa grâce, hat Gott auch diese Gebete erhört. Dieu a entendu ces prières. Es ist dasselbe wie ein Kind, der Baby ist. Er macht Dinge, die kindlich sind. C'est comme un bébé, il fait des choses qui est enfantin. Du als Elternteil, du erlaubst. Et toi, en tant que parent, tu Aber wenn er acceptes. irgendwann mal groß ist, erwartest du, dass er seine Redensart ändert. Mais quand il va grandir, tu voudras aussi qu'il puisse changer sa Mit façon de 35, parler. mit 34 erwartest du nicht, dass dein Kind immer noch Baba, Gugu sagt. Et avec 34 ans, tu ne veux pas qu'il puisse toujours parler encore la langue des bébés. Mit 35, 36 erwartest du nicht, dass dein Kind immer noch kommt, Papa, kauf mir Schuhe. Tu ne veux pas à 35 ans qu'il te dise encore, papa, achète-moi des chaussures. Sondern du willst, dass dein Sohn zu dir kommt und sagt, Papa, was möchtest du? Ich werde dir geben. Mais tu veux que ton fils vienne vers toi et il te demande, papa, qu'est-ce que tu veux? Je veux t'acheter. Und so ist cela. das, wenn wir wachsen, müssen wir als allererstes wissen, was Gott will. Und das ist
Und das kriegen wir durch das Gebet heraus. C'est pour cela, nous aussi, en tant qu'adultes, on doit savoir ce que Dieu veut. Alors, tu vas l'apprendre seulement au travers de la prière. C'est pour cela, dis à ton prochain, bevor Gott uns das Gebet beigebracht hat, avant que Dieu nous apprenne à prier, hat uns beigebracht, wie wir nicht beten sollen. Il nous a encore montré comment est-ce qu'on ne doit pas prier. Sprach zuerst, wenn ihr betet. Il a dit, quand vous priez, Erster Punkt. Premier point, betet nicht wie die Heuchler. Ne priez pas encore comme des hypocrites. Was ist erstmal Gebet? Qu'est-ce que c'est la prière? Gebet Premièrement, ist eine Konversation mit Gott. la prière est une conversation avec Das Dieu. ist ein Gespräch zwischen der Braut und dem Bräutigam. C'est une conversation entre l'époux et l'épouse. Das Gebet ist nicht irgendeine Formel von Genie, von Aladdin, was wir da kennen. Oh, ich komme dahin, mir steht das zu, dass du mir Schuhe kaufst. Alors la prière n'est pas encore une formule que quand tu viens et tu pries qu'on va t'acheter une chaussure. Es ist als erstes, sich Gott zu nahen und sein Herz zu kennen. C'est premièrement encore de pouvoir s'approcher de Dieu et connaître son cœur. Jesus sagt als allererstes, Jésus wenn dit ihr betet, premièrement, betet nicht wie die Heuchler. il dit quand vous priez, ne priez pas comme des hypocrites. Was ist ein Heuchler? Qu'est-ce que c'est un Das hypocrite? griechische Wort für Heuchler ist Hypokrit. Alors le mot grec pour hypocrite, Das heißt nichts anderes als Schauspieler. ça veut rien dire d'autre que comme un acteur. Ein Schauspieler hat zwei Doppelleben. Un acteur a deux vies. Präsentiert sich außen so, wie eigentlich nicht ist. Il se présente encore de l'extérieur comme il ne l'est pas. Für ein Beispiel. Je veux encore montrer un Du siehst einen exemple. Schauspieler im Fernsehen. Tu vois un acteur à la Spielt gerade die télévision. Rolle von Jesus Christus. Il joue le rôle de Jésus-Christ. Aber hinter der Kamera, nach der Kamera, ist das ein Säufer, ist das ein Alkoholiker, ist das ein Betrüger. Alors derrière la caméra, il n'est que il n'est qu'un voleur, il n'est encore qu'un buveur. Wenn Gott als erstes fordert, seid nicht wie die Heuchler, will er erstmal die Wahrheit. Alors si Dieu dit que ne soyez pas comme les hypocrites, alors il veut d'abord premièrement la vérité. Gott fordert von uns, dass wir zu ihm kommen, so wie wir sind. Dieu nous demande de venir vers lui comme nous sommes. Fordert von dir, mit der Sünde, die du hast, auch vor ihn zu kommen. Il te demande aussi de venir vers lui avec le péché que tu as. Wenn du die Sünde versteckst, was du hast, wenn du immer noch vor ihn Heuchlers tust, liebe Brüder und Schwestern, si tu caches encore toujours le péché que tu as et que tu es hypocrite devant lui, Gott wird dich nicht von der Heuchlerei befreien. le Seigneur va pas te délivrer encore de l'hypocrisie. Warum? Pourquoi? Du bittest, Herr, befreie mich von deinen Feinden. Tu dis encore, Dieu, délivre-moi de mes ennemis. Das wird er machen, aber er wird dich nicht von deinen Freunden befreien. Von deinen Freunden befreit er dich nicht. Mais il va pas encore te délivrer de tes amis. Warum? Pourquoi? Weil deine Freunde versteckst du. Parce que tes amis, tu les caches. Freunde versteckt man. Les amis, on les cache. Nehmen wir mal an, mein Bruder Bobby oder mein Bruder Jeff oder Bruder Sally sündigen. Alors, on prend l'exemple de mon frère Bobby, Jeff ou bien Was ich Sally tun werde, pêche. ich werde sie zurechtweisen, aber ich werde sie verstecken. Je veux encore le répondre, mais je veux le cacher. Aber wenn sie meine Feinde wären, Mais s'ils étaient mes werde ich ennemis, sie vielleicht zur Schau stellen. j'allais encore les exposer. Und mit der Heuchlerei, das tun wir oftmals. Et avec l'hypocrisie, on le fait souvent. Wir kommen in der Gemeinde, Nous venons à l'église, wir beten, nous prions so wie wir nicht mal zu Hause beten. comme nous ne prions pas à la Du maison. sagst, Vater, ich liebe dich. Tu dis, Père, je t'aime. Du singst mit die Lieder, Vater, I love you. Tu chantes des chansons même que Papa, You are je my t'aime. life. Tu es ma vie. Aber in Wirklichkeit Mais en vérité, betest du nur sonntags. tu pries seulement le Und Gott nimmt dimanche. jedes Wort wahr, was du aus deinen Lippen rausbringst. Et le Seigneur, il prend chaque mot qui sort de ta bouche. Deine Worte sind lebendig, sobald du sprichst im geistlichen Leben. Alors tes paroles sont encore vie aussi longtemps que tu commences à Die parler. Bibel spricht nicht umsonst, hüte deine Zunge. Et la Bible ne nous dit pas pour rien encore de pouvoir faire attention à sa Bei langue. Gott gibt es keine Späße. Oh Gott, siehst du, ich habe das gesagt, das war nur Spaß. Avec Dieu, il n'y a pas de blague. Oh, j'ai fait ceci seulement par blague. Denn er hat die Kapazität dir gegeben, aus deiner Zunge etwas zu kreieren. Parce qu'il a donné la capacité au travers de ta langue de créer quelque chose. Wir beginnen unser Leben in der Gemeinde schon mit Heuchlerei und das gefällt Gott nicht. Nous commençons notre vie déjà avec l'hypocrisie et ça ne plaît pas à Dieu. Der Herr spricht. Le Seigneur, il parle. Er spricht davon, also David spricht im Psalm 51. Et David dit dans Psaume 51, Siehe, du hast Gefallen an die Wahrheit am Inneren des Menschen. tu as compris plaisir encore de la vérité dans l'homme. Im Inneren des Menschen.
dans l'intérieur de l'homme. Sobald du Gott deinen Vordergrund stellst, dès que tu présentes encore Dieu aber deinen Inneren verbirgst, l'extérieur et que tu caches l'intérieur, il ne va pas t'écouter. Ein Heuchler kommt nie weit. Un hypocrite n'avance pas. Wisst ihr, das Problem ist was? Vous savez c'est quoi le problème? Es ist schwer, jemandem etwas vorzugaukeln, der schon bereits alles weiß. C'est difficile de cacher quelque chose devant une personne qui connaît déjà tout. Jemand, der alles weiß. Une personne qui connaît tout. Jemand, der deine Bedürfnisse kennt. Qui connaît tes besoins. Jemand, der weiß, was du im Schilde hast. Il sait ce que tu penses. Sollte man immer die Wahrheit sagen. On devrait toujours le dire la vérité. Wenn du ein Problem hast mit einer Sünde, die dich immer trennt vor Gott, si tu as un problème avec un péché qui te détache toujours du Seigneur, solltest du ihm das sagen. Tu devrais le dire. Amen. Gott hat kein Gefallen daran, wenn wir ihn anlügen. Dieu n'aime pas quand on le ment. Gott hat kein Gefallen darin, Brüdern und Schwestern. Il n'aime pas cela. Wie kann das sein, dass du als Gemeindemitglied, comment est-ce qu'en tant que membre de l'église, ich rede nicht als jemand, der einfach kommt, noch keine Gemeinde, aber Gemeindemitglied, je ne parle pas comme une personne qui vient et qui parle, mais qui est encore membre de l'église depuis des années dans le Seigneur, aber du betest nur Sonntag. Mais tu pries seulement le dimanche. Aber Sonntag bist du der mit der Zungensprache. Mais le dimanche, tu es encore tu parles en langue. Sonntag bist du der die Himmel sieht und Zeugnis gibt. Tu es celui qui voit le ciel et tu donnes témoignage. Aber vom Montag auf Samstag, Gott, geh mal beiseite. Mais de lundi à samedi, tu mets Dieu de côté. Und Gott verurteilt solche Menschen. Et Dieu, il juge ces sagt, du gibst dein Leben vor, nicht so zu sein, wie du bist. Il dit que tu montres pas ta vie comme tu es réellement. Gott hatte keine Probleme mit Ehebrecher, hat ein Problem auf die Sünde. Dieu n'a pas encore il n'a pas un problème avec encore les gens qui commettent l'adultère, mais il a le problème avec le péché. Il les a pardonnés. Aber die Heuchler sagten immer, wehe ihr. Mais les hypocrites disaient, faites attention. Wir leben in einer Zeit, wo diese nicht mehr zur Debatte steht, Heuchler zu sein in unser Leben. Nous sommes encore dans un temps où on ne devrait pas faire attention à être hypocrite. Wenn du ein Problem hast mit Brüdern, Schwestern, mach nicht heuchlerisch, dass du vor denen lachst, aber sondern geh dahin, stell ihn in Frage. Si tu as un problème encore avec ton frère et ta sœur, va vers lui et ne fais pas l'hypocrisie. Wisst ihr am Anfang, welche Christen ich liebe? Vous savez quels sont ces chrétiens que j'aime? Diese, die neu kommen in der Gemeinde. Ceux qui viennent encore de nouveau à l'église. Die sind so ehrlich mit dem Pastor. Ils sont vraiment sincères avec le pasteur. Oh Pastor, ich war gestern gebetet, aber gestern bin ich gefallen. Pasteur, j'étais encore de la prière, mais hier je suis tombé encore. Gestern war ich so, Pastor, ich habe gefastet, aber ich habe meine Frau gesehen, ich bin gefallen. J'avais jeûné, mais j'ai vu une femme et puis je suis tombé dans le péché. Hält in diesem Moment, ohne dass weiß, seine Befreiung, denn der Pastor wird für ihn beten. Il ne sait pas qu'en ce moment il y a sa délivrance, parce que le pasteur va prier pour lui. Aber wenn wir so lange dann sind in Christen, ich weiß nicht, ob es eine Krankheit ist, wir nehmen eine Form, jetzt bin ich heilig. Ich werde nichts mehr sagen. Mais nous, quand nous sommes chrétiens depuis longtemps, on fait comme, je sais pas, on prend une manière comme si on était saint. Das ist das Problem. Et c'est ça le problème. Du wirst nicht aus deiner Kraft irgendwie schaffen, heilig zu sein. Tu vas pas arriver à être saint par ta propre force. Schau mal die Pharisäer. Regarde les pharisiens. Sie haben nicht geklaut. Ils n'ont pas volé. Sie haben den Zehntel gegeben. Ils ont donné leur dîme. Sie haben gefastet. Ils ont jeûné. Sie haben keinen Ehebruch begonnen. Ils n'ont pas commis encore l'adultère. Aber dennoch waren sie die größten Heuchler, weil ihre Innere so dreckig und versaut war mit unreinen Gedanken. Mais c'était encore les plus grands hypocrites parce que leur cœur était rempli encore de l'impureté. Und das hat Gott verurteilt. Et c'est ça que Dieu a jugé. Das erste, was Gott möchte, wenn du betest, dass du ehrlich bist. La première de ce que Dieu il veut quand tu pries, c'est que tu sois sincère. Das erste, was Gott möchte, ist, dass du sagst zu dem Vater, ich habe lange nicht mehr gebetet, hilf mir. C'est qu'il veut que tu dises encore que ça fait longtemps que j'ai pas prié, alors aide-moi. Komm nicht zum Herrn, oh du bist der Größte, oh Gott, ich liebe dich, du bist groß. Ne viens pas vers Dieu et dis que oh tu es le plus grand, je t'aime. Komm nicht zum Herrn, oh du bist my everything, wenn es nicht so wahr ist. Ne viens pas pour dire que tu es tout pour moi et si ce n'est pas vrai. Stell mal vor, dein Partner macht das so mit dir. Imagine un peu que ton partenaire il fait cela avec toi. Redet gar nicht mit dir. Il ne parle même pas avec toi. Nicht mal ein bisschen mit dir. Même pas un petit peu. Aber wenn der was braucht, kommt er vor dir. Du bist Mais mein quand Schatz. il veut quelque chose, il vient vers toi et dit que tu es encore ma chérie. In Deutsch sagt man, du Ausnutzer. Et en allemand on dit que tu es, tu m'utilises. Bringt uns bei, dass wir keine Heuchler sind. Der zweite Punkt ist, il nous apprend à ne pas être hypocrite. Le deuxième point, sagt, il dit,
Vers 7. Und wenn ihr betet, sollt ihr nicht plappern wie die Heiden, denn sie meinen, sie werden erhört um ihre vielen Worten willen. Darum sollt ihr ihnen nicht gleichen. Il dit alors, en priant, ne leur ressemblez pas, car votre Père... Non, facile, non. En priant, ne multipliez pas de vaines paroles comme les païens qui s'imaginent qu'à force de paroles, ils seront exaucés. Ne leur ressemblez pas, car votre Père sait de quoi vous avez besoin avant que vous lui demandiez. Liebe Brüder und Schwestern, mes frères et sœurs, das Zweite ist, dass der Herr dir sagt, nicht wie Heiden zu beten. C'est que Dieu te dit en deuxième point de ne pas prier comme les païens. Wie ein Heiden. Comme un païen. Damit du es verstehst, musst du erstmal ein Bild machen, wie betet denn ein Heiden? Alors pour que tu puisses comprendre, tu dois d'abord te faire une image, comment est-ce qu'un païen prie. Ein Heide ist nicht in einer Gemeinde gebunden. Un païen n'appartient pas à une église. Ein Heide hat kein Leiter. Il n'a pas un conducteur. Aber ein Heide betet manchmal. Mais un païen, il prie des fois. Aber wann betet er? Mais quand est-ce qu'il prie? Wenn er Nöte nur hat und Sorgen. Quand il a besoin de quelque chose. Wenn der Et il a un Gucci-Schuhe am souci. Fenster sieht. Et quand il voit des chaussures de Gucci. Wenn er ein teures Auto sieht, dann betet er. Quand il voit une voiture qui est chère, et là il prie. Und Gott spricht das zu seinem Volk. Et Dieu, il dit cela à son peuple. Denn er weiß, sein Volk riskiert genauso zu beten. Parce que son peuple risque de prier aussi comme les païens. Sag ehrlich zu dir. Sois encore sincère envers toi-même. Bist du so reif, dass du immer noch so betest wie ein Kind, wie ein Heide, den Gott nicht kennt? Est-ce que tu es mature déjà que tu ne pries plus comme un païen? Vater, ich habe gesehen, Gucci-Schuhe, du musst mir das segnen, sonst... Père, j'ai vu chaussures de Gucci, tu dois me bénir avec cela, sinon... Vater, ich habe gesehen, da ist eine schöne Villa, ich faste, sonst... J'ai vu encore une villa, je veux jeûner. Vater, da ist Lottoschein. Papa, il y a encore le loto. Vater, ich will. Je veux. Vater, ich will. Père, je Vater, veux. ich will. Je veux. Bis dass der Geist des Ich will dich hat. Jusqu'à ce que l'esprit de je veux te prend. Ein Merkmal Satan, ich will zum Thron steigen. C'est encore un caractéristique de Satan qu'il voulait arriver au trône. Ich will den Allerhöchsten gleich sein. Je veux être encore comparable à celui qui est au-dessus de toutes choses. Ich will. Je veux. Dein Reich komme, dein Reich komme, dein Reich komme, deine Wille geschehe. Que ta volonté Deine Wille geschehe. Que ta volonté Ein s'accomplisse. Christ, der schon lange dabei ist, muss erstmal den Willen des Vaters rufen. Alors un chrétien doit d'abord Ein Christ, appeler der la dabei ist, muss volonté. erstmal sehen, egal in welcher Lage ist, was sagst du dazu, Vater? Un chrétien, il dit encore, peu importe quelle situation, qu'est-ce que toi tu veux? Pas Wenn du seulement noch ein moi. Kind bist, Si tu es un wirst du immer enfant, noch denken, nur ich. tu vas toujours penser à Ich. toi, moi. Ein Kind, der geboren wurde, ein Kind, der lebt, Un enfant qui vit, also der erstmal klein ist, qui est d'abord petit, ist für die, die Mütter und Väter sind. pour ceux-là qui sont des pères et des Ihr mères, kennt das. vous connaissez. Dass wenn zum Beispiel am Anfang ein anderes Kind Geburtstag hat, Quand un enfant avait son anniversaire, le der Jüngere premier, plötzlich, der will auch Geburtstag haben, der will auch Kuchen. le petit veut aussi avoir son anniversaire, il veut aussi un gâteau. Das ist aber nicht dein Geburtstag. Mais c'est pas ton anniversaire. Aber wisst ihr, was das Problem ist? Vous savez qu'est-ce qui est le problème? So ist das genauso. C'est pareil aussi. Der ist schöne Schuhe oder so, ich bete auch dafür. Vater, ich will Et tu as dasselbe. des belles chaussures, moi aussi je veux prier que tu me donnes ces chaussures. Wollte Gott in seinem Plan, dass du das überhaupt hast? Est-ce que Dieu voulait dans son plan que tu puisses avoir les mêmes chaussures? Viele Christen haben Dinge, Beaucoup de chrétiens ont In des ihr choses Leben. dans leur vie was nicht in Gottes Plan war. qui n'étaient pas dans le plan de Dieu. Viele, Beaucoup, sehr viele Leute. beaucoup de chrétiens. Und du wirst merken, wenn du dich davon trennst und sagst, Gott, dein Wille zuerst, Et tu vas voir quand tu vas te séparer de cela et que tu dis que d'abord ta volonté, dann wird Gott widersprechen. c'est là que Dieu va Das ist recommencer à dasselbe Beispiel, wie parler. unser Bruder Jeff gegeben hat. C'est le même exemple que notre frère Jeff avait donné. Lot war nicht in Gottes Plan, mit Abraham zu sein. Lot n'était pas dans le plan de Dieu d'être avec Abraham. Aber wo er gesagt hat, geh Lot, Mais quand il a dit Lot, Das va sprach pas, wieder Gott im Leben. alors c'est là que Dieu a parlé. viele haben diese Blockade im Leben, Gott spricht nicht, weil du etwas hast, was nicht deine ist. Beaucoup de gens ont un blocage. Dieu ne parle plus parce que tu as quelque chose dans ta vie qui doit être, que tu as quitté encore ta Weil vie. du nur nach deinem Willen Parce que getrachtet tu hast. regardes seulement ta volonté. Weißt du, wie viele Menschen sterben aufgrund deiner Wille? Tu sais combien de gens meurent à cause de ta volonté. Zweite Sache. Deuxième Ich chose, sagte, ein Heide ist nicht in irgendeine Gemeinde gebunden. je disais encore qu'un païen n'est pas encore lié à une église. Das heißt, er leistet überhaupt keine Fürbitte für seine Gemeinde. Donc ça veut dire qu'il ne fait même pas de prière d'intercession. Ein Heide hat keinen Leiter.
Donc un païen n'a pas de conducteur. Das heißt, betet niemals für seinen Pastor. Donc il prie jamais pour son pasteur. Wann hast du das letzte Mal für deinen Pastor gebetet? Quand est-ce que tu as prié encore pour ton Sag mir, wann pasteur? du zuletzt Mal für deinen Pastor gebetet hast. Dis-moi quand est-ce que tu as prié encore pour ton Sag mal, wann pasteur? hast du für die Gemeinde Christi gebetet? Quand est-ce que tu as encore prié pour l'église Wann de hast du Dieu? für mich gebetet, Bruder Quand Thomas, est-ce der que tu as euch prié pour le predigt? frère Thomas qui prie? Wann hast du gebetet, Herr, bewahren von der Sünde? Quand est-ce que tu as dit encore, Seigneur, épargne-nous du péché? Wenn wir in Ich-Form sind, Si nous restons encore dans le moi, da wird Satan etwas sehen, was ihm zusteht. Das Ich. alors Satan va voir encore quelque chose qui lui appartient, le moi. Das Ich. Le moi. Und zweite Sache noch, was mir auffällt. Et deuxième chose que je Gott constate, sagt, betet nicht wie Leute, die nicht Gott kennen. il dit encore ne priez pas comme des païens. Mir ist aufgefallen, sehr viele Christen, J'ai encore remarqué que beaucoup de chrétiens, wenn sie beten, sie predigen Gott. quand ils prient, ils prêchent Dieu. Oh, sie predigen Gott. Ils prêchent Dieu. Gott, Dieu, du bist der Allerhöchste. tu es élevé. Oh, Jakob war da, weil diese ist da gegangen. Jacob était là parce que ça est Und parti là. also, danach, das ist da gegangen, Gott. Après, c'est parti par là. Deshalb, Moses war daher. C'est pour cela que Moïse était là. Du predigst jemand, der dir die Predigt gibt. Tu prêches une personne qui a donné la prédication. Wie jemand, der Gott nicht kennt. Comme une personne qui ne Du connaît pas redest Dieu. nur viel. Tu parles seulement beaucoup. Leute, ein typisches Bild dafür Encore une image typique. sehen wir im Berg, als Elia mit den 450 Propheten vom Baal war. Quand Élie est encore sur la montagne avec les 400 prophètes. 450 Propheten reden, tanzen, schreien, das was Et die les 400 Gemeinde prophètes, ils chantaient, ils sautaient. die schreien, die machen tanzen, Ils springen, dansaient, Feuer. sautaient, fire. Aber Gott hat nicht geantwortet. Mais Dieu n'a pas répondu. Manchmal glauben wir, wenn es laut ist. Des fois, nous croyons quand il y a beaucoup de bruit. Manchmal glauben wir, wenn da Lautstärke ist und sie schreien noch lauter wie in Heide, Et des fois, tu crois quand tu cries fort, tu es encore plus fort qu'un païen, dass Gott uns erhört. que le Seigneur nous écoute. Hört mal zu, Elia Gebet nicht mal eine Minute. La prière d'Élie n'était même pas de Ein une Mann, der minute. Gott kannte. Un homme qui connaissait Dieu, il Er vient. sagt nur Vater. Il dit Père. Er sagt Herr. Il dit Das ist Père, der Gott Israel. le Père d'Israël, Direkt Feuer. directement le feu Ich sage nicht, dass descendu. es falsch ist, wenn wir in der Versammlung sind und schreien. Je n'ai pas dit que c'est mauvais quand nous sommes réunis et que nous crions. Aber wie machst du das? Mais comment est-ce que tu le Wie fais? machst du das? Comment est-ce que tu le fais? Gebet La ist prière, auch das Wort Gottes c'est aussi la parole de vor Dieu, Gott zu bringen. de ramener la parole devant Dieu. Guck mal. Als Petrus Quand Pierre und Johannes et Jean, bedroht worden waren, ils étaient persécutés, sie sind freigelassen worden. on les a délivrés. Was haben die gemacht? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Sie haben gebetet mit der Gemeinde. Ils ont prié Aber avec was haben die l'église. gemacht? Keine lange Gebete. Oh Vater, sie drohen uns im Namen Jesus. Ils Nein, n'ont pas prié longtemps. Oh Dieu, ils nous persécutent. sie haben nur aus dem Psalm genommen. Ils ont juste prié les psaumes. Die haben nur gesagt, Herr, du sagst in deinem Wort so und so, also gib uns Seigneur, jetzt die Kraft. Fertig. tu dis dans ta parole, alors donne-nous la force. Seht ihr? Vous Wie voyez, viel Zeit manchmal vergeht? des fois, combien de temps nous perdons? Manchmal beten wir unnötig. Des fois, nous prions inutilement. Inutilement. Ich hab Pastor manchmal beobachtet. Des fois, j'ai observé, pasteur, Da wo viele so einfach viel schreien und beten, là où est-ce que beaucoup de gens crient, prient, sagt einfach, ils disent seulement, keine Sorge, das werden wir schon machen, wir beten nur kurz. c'est pas grave, Dieu va Sagt faire. sogar kurz. Il dit, on va prier tout court. Wir beten fertig. On prie et c'est fini. Liebe Brüder und Schwestern, Mes frères et sœurs, wenn du das Gebet lernen willst, si tu veux apprendre la prière, halte dich an geistliche Männer fest. alors accroche-toi à des gens qui sont spirituels. Selbst Balak aus dem Alten Testament, Même Balak dans l'Ancien Testament, der den Propheten Biliam nahm. qui avait pris encore le prophète Bilial, Er nahm ihn nur, weil er wusste, dieser Mann, wenn der betet, Gott erhört. il savait que cet homme, quand il prie, Dieu entend. Dieser Mann, wenn der betet, der Himmel muss geöffnet werden. Cet homme, quand il prie, les écus du ciel doivent s'ouvrir Das encore. Problem aber in Balak war, der hat dumm gedacht. Mais le problème était qu'il avait mal pensé. Anstatt sich das aus Nutze zu machen, sagen, lass uns ein Bündnis machen, du nicht. Au lieu qu'il puisse encore utiliser cela, il a dit que non, on fait alliance. Aber er wollte durch das Gebet einer Person ein Volk
verfluchen, die man nicht verfluchen kann. Mais vous voulez pas que la prière encore d'une personne puisse encore maudire encore un peuple qu'on ne peut pas Leute, maudire. wenn ihr über das Gebet wisst, Si vous connaissez la werdet ihr prière, wissen, niemand kann die Gemeinde Christi verfluchen. vous savez que Niemand. personne ne peut encore maudire l'église de Dieu. Oh, diese Gemeinde ist verflucht, weil der gebetet hat, ich will dich fluchen jetzt und dann habt ihr Angst. Et l'église est maudite parce que je l'ai prié Ich encore et sage tout le monde euch, a ich peur. stehe, sobald ich hier stehe, Je vous dis aussi en tant que je unter me dem tiens Bündnis Christus bitten durch et sein sous Blut, l'alliance de Seigneur egal Jésus-Christ welche par son Flüche aus sang, seinem Mund kommen, peu importe Das la wird mir nicht malédiction gelingen. qui sortira de sa klapper bouche, weiter wie die Heiden, die nicht ne Gott va kennen. pas avoir Mir effet. wird es nicht gelingen. Ça n'aura pas d'effet. Jotze Hoffnung kann nicht verflucht werden. Juste espoir ne Jesus peut pas Christus être kann niemals maudit. seinen Leib verfluchen. Jésus-Christ ne peut jamais encore Niemals. maudire encore sa Wer hat propre uns das chair. gesagt? Qui vous le a dit? Eine Gemeinde Christi kann nicht verflucht werden. Une église de Dieu ne peut pas être maudite. Der einzige Grund, warum die Gemeinde manchmal Desaster ist, aufgrund dieser versteckten Sünde. Pourquoi est-ce que l'église est dans le démon? Parce qu'il y a beaucoup de péchés qui sont cachés. Niemals kann das Leib Christi verflucht werden. Jamais une église de Dieu peut être maudite. Bist du in Christus, bist du eine neue Kreatur. Est-ce que tu es en Christ? Tu es une Das nouvelle Alte ist créature. vergangen. L'ancien est Keiner hat mehr passé. Recht auf dich. Il n'y a personne qui a encore le droit sur toi. Wenn man redet von Sünde, ist genau das. Quand on parle du péché, c'est exactement Die cela. Türen werden geöffnet. Les portes sont ouvertes. Ich weiß, wovon ich Je spreche. sais de quoi je Heute parle. predige ich euch so. Aujourd'hui, je vous prêche ainsi. Aber ich war nicht immer dieser Bruder Thomas. Mais je n'étais pas toujours ce frère Es Thomas. gab auch einen Knick in mein Leben. Il y avait aussi une fois dans ma vie, je suis tombée. Und ich weiß ganz genau, was der Teufel bringen kann, dein Leben. Et je sais que l'ennemi peut encore Er bringt ramener dir dans ta Verdammnis, er vie. bringt dich Verurteilung da, wo Gott sagt, ich habe dir doch schon vergeben. Il te ramène la condamnation et pourtant Dieu a dit que je t'ai déjà pardonné. Deshalb, wenn du sündigst selbst, C'est pour cela quand tu ich pêches, bin hier, dich zu ermutigen. je viens encore pour t'encourager. Lève-toi Bete um Vergebung. et prie pour Schau le nach pardon. vorne. Et regarde encore en avant. Das Gebet, Leute. La prière, mes Das amis. Gebet. La Du prière. kannst nicht mehr machen, als nur Vergebung bitten. Tu peux rien faire de plus Und, que demander und diese pardon. Opfer dankbar anzunehmen. Et de prendre encore cette offrande. In letzter Zeit sind so viele Irrlehren. Hört nicht überall hin. N'écoutez pas partout encore des faux enseignements. Denn der Glaube kommt von das, was man hört. Parce que la foi vient de ce qu'on entend. Glaubt nicht jedem Geist, sagt die Bibel, die von uns La ausgegangen sind. Bible dit, ne croyez pas à tout esprit. Je mehr du hörst, desto mehr wächst dein Glauben. Le plus que tu entends, et ainsi aussi grandit ta foi. Nächster Punkt, was ich sprechen will, Le point que je voudrais encore parler, ist Ausharren im Gebet. c'est de demeurer dans la prière. Ausharren im Gebet. Persévérer dans la prière. Ausharren. Persévérer. Perseverer. Das heißt was? Also das Qu'est-ce que ça veut dire? habe ich aus Wikipedia, oder? J'ai vu encore sur An einem Wikipédia. bestimmten Ort, trotz unangenehmer Umstände, bleiben, geduldig weiter bis zum Ende warten. Ça veut dire encore de rester encore à un lieu précis malgré les difficultés et être patient jusqu'à la fin. Und auch auf andere Seite stand Widerstandsfähigkeit gegen Ermüdung. Être encore, de résister encore la fatigue. Müde werden wir alle. Nous nous fatiguons tous. Aber was dir Kraft gibt, ist die Ausharren, die Ausdauer. Mais ce qui te donne encore la force, c'est la Guck mal, persévérance. ihr kennt das Gleichnis von diesen 10 Jungfrauen. Vous connaissez encore la parabole de 10 vierges et 10 5 Weisen, sages 5 Törichte. et folles. Die einen haben das, was die anderen nicht haben. Les autres avaient ce que les autres n'avaient pas. Die anderen haben den Öl, was die anderen nicht haben. L'un avait l'huile que l'autre n'avait pas. Und die anderen haben die Dummheit, was die anderen nicht haben. Et l'autre avait encore la sagesse et l'autre qui n'avait pas. Die hatten alle hatten Lampen. Stimmt ihr mir zu? Ils avaient tous des lampes. Was ist diese Lampe? Qu'est-ce que c'est ces lampes? Diese Lampe ist das Wort. La lampe, c'est encore la parole. Das Wort, jeder von uns hat ihr Wort. Tout le monde a la parole. Auch wenn du nicht predigst, dein Wort ist schon die Bekenntnis, dass du Jesus angenommen hast, dass er dich gerettet hat. Déjà, même si tu prêches pas, tu as la parole que Jésus-Christ t'a encore sauvé. Predigen kann jeder. Tout le monde peut prêcher. Aber diese Öl, Mais l'huile, was ist das? qu'est-ce que c'est? Von wo holst du Öl? D'où puisses-tu l'huile? Gebet. De la prière. Sie hatten, als die Müdigkeit kam, Quand ils étaient fatigués, alle waren müde, aber die anderen haben trotzdem ausgeharrt im Gebet. elles étaient tous fatiguées, mais il y a certaines qui étaient encore
ils avaient persévéré dans la prière. Die haben ausgeharrt, liebe Brüder und Ils Schwestern. ont persévéré. Die Bibel sagt uns in Jesaja 55, La Bible nous dit dans Ésaïe 55:1. Wohlein ihr kommt und kauft umsonst. Kauft umsonst. Venez acheter encore gratuitement. Kauft umsonst Milch, also Wein und Milch. Acheter encore gratuitement le vin et le lait. Als ich das damals gelesen, dachte ich, wie umsonst kaufen. Quand j'avais lu ça, je me dis comment est-ce qu'il dit encore gratuitement. Habt ihr schon mal gehört, umsonst kaufen? Vous avez déjà entendu parler de acheter gratuitement? Nee, das ist Grammatik, das ist alles Fehler. Umsonst kaufen. Acheter gratuitement, c'est faux. Bruder Basti lacht schon. Umsonst kaufen gibt's nicht, Brüder und Schwestern. Acheter gratuitement, ça n'existe pas. Das heißt, jemand hat schon diesen Preis bezahlt dahinter, was du umsonst kriegst. Ça veut dire qu'une personne déjà a payé déjà le prix, c'est que tu achètes Jesus Christus hat schon gratuitement. gebaut, du musst nur beten. Jésus-Christ a déjà payé le prix, tu dois seulement prier. Tu dois seulement prier. Und Gott wird dich salben, wird dir die Kraft Et geben. Dieu te donnera encore la force, il Und va am te Ende der oindre. Zeit, wo die Müdigkeit kommen wird, weil alle haben geschlafen, Et quand la fin va arriver, que tout le monde seront fatigués, dieser Geist der Müdigkeit, man sagt auf Englisch, the spirit of slumber. on dit encore l'esprit de l'assoupissement, de sommeil. Yeah. Dieser Geist Cet esprit, wird am Ende so stark sein in den Gemeinden, liebe Brüder. il sera vraiment très fort dans les églises Und en du fin de musst temps. beten, ausharren. Et tu dois persévérer et prier. Hier stand ich schon, ausharren heißt nichts anderes, Widerstandfähigkeit gegen die Ermüdung. Donc, de résister encore à la fatigue. Jesus sagt in Matthäus 24 dies. Jésus dit encore dans Matthieu Es ist 24, notwendig, im Gebet zu bleiben, harret aus. il dit que c'est nécessaire de prier et de persévérer. Und er sagt am Ende der Zeit, die Zeit wird verkürzt aufgrund der Auserwählten, weil viele werden verloren gehen. Il dit encore que la fin de temps va être encore raccourcie parce que beaucoup vont se perdre. Wenn du nicht betest, liebe Si tu Brüder ne und pries Schwestern, pas, mes frères et sœurs, wenn du nicht weißt, wie man betet, si tu ne sais pas comment prier, wirst du nicht wachsen. tu ne vas pas grandir. Schaut nicht immer Predigten von Leuten, die euch alles mit intellektuell präsentieren. Ne regardez toujours pas seulement les prédications qui sont présentées de façon intellectuelle. Psychologie, alles da drin. Psychologie et tout Alles ça da là. drin. Tout est dedans. Und wir sind dann begeistert, wow, das ist schön, Et nous wow. tous, on s'étonne encore, waouh, c'est merveilleux. Aber ich sagte schon, wenn Dinge aus Gebet geboren werden, Mais je vous dis, quand les choses sont nées par la prière, das verändert die Leute. c'est ça qui change les gens. Eine große Gemeinde, die gebaut ist aus Psychologie, alles, aber du siehst immer noch, die Herzen der Menschen sind nicht gleich, immer noch Unzug, irgendwas stimmt nicht. Tu vois une église qui est encore bâtie sur la psychologie, mais les gens sont toujours encore dans le péché, il n'y a rien qui change. Der Mann braucht selber Psychologie nicht. Lui-même a besoin de la psychologie. Das Gebet muss gelernt sein, liebe Brüder und Schwestern. On doit apprendre à prier, Das frères et Gebet sœurs. muss gelernt La sein. prière doit être... Nimm dir Zeit mit Gott. Niemand kann dir das besser beibringen als Jesus selbst. Prends le temps avec Dieu. Personne ne peut te montrer ça de la meilleure façon qu'avec Dieu. Hörst du das Letzte, was ich euch sagen will? La dernière chose que je voudrais encore Lukas vous dire. 18 ist eine Geschichte der alten Dame, der Witwe. Luc 18 encore, on parle encore de la veuve. Die Witwe, La veuve, sie hatte ein Problem. elle avait un problème. Diese Witwe Cette veuve, hat aber einen König die ganze Zeit genervt. elle a énervé encore un roi. Dieses Gleichnis gibt uns Jesus aufgrund des Gebetes. Cette parabole, Jésus nous donne encore cela à travers la prière. Diese Witwe hat die ganze Zeit genervt. Cette veuve, elle embêtait à chaque fois. Warum? Weil die sagt, meine Widersacher sind da und streiten gegen mich. Parce qu'elle dit encore que mes persécuteurs sont là. Das war so lange, Et ça a duré si longtemps, bis dieser böse König jusqu'à ce que ce mauvais roi, irgendwann sagte, et il dit, wisst ihr was, ich muss das machen. vous savez, je dois le faire, Sonst wird die mich immer nerven. sinon elle va continuer encore à m'embêter. Liebe Brüder und Schwestern, Mes amis, schaut mal, die war eine Witwe, regardez, sagt die Bibel. la Bible nous dit qu'elle était veuve. Ich persönlich glaube, die hatte keinen Sohn, keine Tochter. Moi, je crois qu'elle n'avait pas de fils ni de fille. Witwe, also gehen wir auch davon aus, kein Mann. Et alors, elle n'avait pas aussi un homme. Was belehrt mich das? Qu'est-ce que ça m'enseigne? Diese Frau hat keine Kinder, die da hinten schickt. Elle n'avait pas des enfants qu'elle pouvait envoyer. Das heißt, sie ging persönlich. Donc, elle est allée seule. Das heißt, niemand, wenn die Gemeinde nicht betet, wird niemand da sein, der für dich betet, für die Gemeinde.
Donc si l'église ne prie pas, personne ne va être là qui va prier. Wenn die Gemeinde Christus nicht betet auf Erde, wird niemand da sein, der für die betet. Si l'église de Dieu ne prie pas sur cette terre, il n'y aura personne qui va prier pour Als Beispiel. Comme exemple, Eine christliche Frau une femme qui est chrétienne und eine heidnische Frau, heidnische Mann. et un homme païen. Meint ihr, dieser heidnische Mann betet für die Frau, für die Familie? Est-ce que vous croyez que ce païen prie pour cette femme et pour sa famille? Wie denn? Der ist doch von der Welt. Comment est-ce que ça peut être possible? Parce qu'il Und est wenn du da monde. große Probleme ist, was macht diese heidnische Frau? Mann. Et quand il y a des problèmes, qu'est-ce que ce païen fait? Er fordert die Frau, bete doch für unsere Familie, du betest doch immer. Il va dire encore, prie pour nos familles, toi qui pries. So ist das auch in dieser letzten Zeit. C'est aussi pareil dans ce Die fin de Welt temps. fordert von uns, Gott zu präsentieren durch das Gebet. Le monde encore nous pousse encore à présenter Dieu à Ihr travers geht la doch prière. beten, zeig doch mal, bete doch Vous meine qui Situation. priez, regardez, montrez, priez pour ma Der Heide situation. wird niemals für dich beten. Le païen va jamais Niemals. prier pour toi. Er kennt das nicht. Il ne connaît pas cela. Wenn die Gemeinde nicht betet, Si l'église ne prie wird pas, keiner für dich beten. il n'y a personne qui va prier pour toi. Eine Sache noch, diese Frau, Une chose encore, cette femme, die hatte dieses Problem, war was der Widersacher wollte, das nehmen, was ihr zustand. alors le persécuteur voulait prendre ce qui lui appartenait. Wenn du nicht aushast, wenn du nicht weißt, wie du betest, Si tu ne persévères pas, tu ne sais pas comment tu dois der prier. Feind wird immer das nehmen, was dir zusteht. L'ennemi va toujours prendre ce qui t'appartient. Die Widersacher waren da, um das zu nehmen, was ihr zustand. Les ennemis étaient là pour prendre ce qui appartenait. Gott hat dir so viel gegeben, du musst beten. Dieu Bruder und t'a donné Schwester. beaucoup de choses. Tu dois Du musst prier, nur noch mes frères et verteidigen, um sœurs. das zu halten, was Gott dir schon bereits gegeben Tu dois hat. juste préserver ce que Dieu t'a déjà donné. Gott hat dir alles gegeben. Il t'a tout Du donné. musst nur stehen. Tu dois seulement te Die Bibel lever. sagt uns in einem Punkt, dass David im Krieg war. La Bible nous dit quand David était encore dans la guerre, Er hat einen Fuß am Boden gelegt. il a encore mis un Er pied hatte sur la seine terre. Waffenrüstung. Il avait encore Und die Feinde kamen ses von rechts, armures. links, alle nur, in Et denen er les stand. ennemis venaient encore de tous les côtés. In denen er stand nur. Et lui était resté Und encore so debout. müssen wir sein als Christen. Wir müssen Et nur nous stehen devons und das être aussi, verteidigen. ainsi comme des chrétiens, rester debout et combattre. Verteidigen, On doit encore combattre, das was uns zusteht. défendre ce qui nous appartient. Das was uns zusteht. Ce qui nous appartient. Der Schlüssel dafür ist auch zu Et la wissen, wie du clé, betest. c'est aussi de savoir comment est-ce que tu dois Ich prier. kann dir Waffenrüstung geben, aber du weißt nicht, wie man kämpft. Das wird problematisch. Parce que je peux te donner les armures, mais tu ne sais pas comment tu dois te battre. Liebe Et ce Brüder und sera un Schwestern, wenn die problème. Gemeinde zu dir spricht, L'église, quand il te parle, ist das nicht nur, damit wir irgendwas reden, nous ne parlons pas pour rien. sondern damit Gott dich so dahin bringt, wie er es möchte. Mais c'est afin que Dieu te puisse te ramener comme il veut. Man ist so viele Jahre in Christus, On est depuis beaucoup des années dans le aber Seigneur. dennoch fehlt das Gebetsleben. Mais la vie de prière manque encore toujours. Ich wäre traurig als Mann, wenn ich eine Frau habe, die nicht mit mir redet. Moi, je serais triste en tant qu'homme si j'ai une femme qui ne me parle pas. Sehr oft kommt der Herr. Souvent, le Seigneur vient. Zu einem hier spreche ich. Je parle à une personne ici. Kam in der Nacht zu dir. Il est venu dans la nuit vers Und toi. wollte dich wecken und zu beten. Il voulait te réveiller, Es prier war dans la nicht nuit. umsonst, dass du um 3, 4 Uhr morgens aufstehst und nicht schlafen C'était pas pour rien que tu devais te réveiller à 3 heures, à 4 Du heures. weißt, dass dich Gott ruft fürs Gebet. Et tu sais que Dieu t'appelle à prier. Aber du hast immer vernachlässigt. Mais tu as toujours négligé. Ich muss dir das nicht sagen. Je ne dois pas te le dire. Johannes sagt dies. Jean dit, Ihr habt die Salbung in euch. Die Salbung in euch. vous avez l'onction en vous. Man braucht euch nicht zu belehren. On ne doit pas vous enseigner. Ich muss dir nicht sagen, wann du dich hinkniest. Je ne dois pas te dire quand est-ce Ich que tu muss dois dir nicht sagen, t'agenouiller. wann du für den Herrn Je applaudierst. ne dois pas te dire quand tu dois applaudir le Ich muss dir nicht Seigneur. sagen, wann du betest. Je ne dois pas te dire quand est-ce que tu dois Die Salbung prier. in dir spricht zu dir. L'onction qui est en toi Komm te in parle. die Kammer. Viens dans la chambre Komm in haute. den Kammer. Viens dans la chambre Gott haute. hat dich viele Mal in der Nacht geweckt. Dieu t'a réveillé plusieurs fois dans la nuit. Ich hab das gerade empfangen zu irgendjemandem. Gott hat dich viele Mal geweckt. J'ai reçu cela maintenant. Le Seigneur t'a réveillé plusieurs fois dans la nuit. Ich weiß nicht wieso. Gott hat mir das gegeben, weil es kam plötzlich einfach Hohelied 5. Je ne sais pas, mais parce que Hohelied, Cantique. Cantique des Cantiques, chapitre Gott. 5. Ihr könnt das lesen, wenn ihr Vous zu pouvez Hause lire seid. cela à la maison. 5,1. Cantique des Lies Cantiques mal ab 5, 1. 1, verset 1. Ich weiß nicht, wieso es 5. kam. Je ne sais pas pourquoi Aber c'est jemand venu, ist hier. mais il y a une personne qui est là. Gott möchte Dieu veut dich im Gebet sehen. te voir dans la prière. Er möchte dir Dinge zeigen, die verborgen waren bislang.
Il veut te montrer des choses qui étaient cachées depuis longtemps. Des grandes choses que tu ne connaissais pas. Des grandes choses. Je ne sais pas c'est qui. Tu as l'onction en toi qui te parle. Dieu t'appelle. Nous nous levons. Je veux prier très court afin que ça reste dans mon esprit. Jeder wird individuell beten. Chacun va prier de façon individuelle. Ich werde einfach nur beten. Je veux prier für das Wort, pour la parole, für euch, pour vous, aber bete individuell. mais priez Wenn du weißt, dass du individuellement. Gott vernachlässigt hast, Si tu sais que tu as négligé tue Dieu, Buße. alors répands-toi. Heute, Aujourd'hui, wenn ihr die Stimme des Geistes hört, si tu écoutes encore la voix de verstockt eure l'Esprit, Herzen nicht. alors n'endurcis pas ton cœur. Verstockt dein Herz nicht. N'endurcis pas ton cœur. Verstockt dein Herz nicht. N'endurcis Der pas ton Geist ist da. cœur. L'Esprit de Dieu est là. Verstockt dein Herz nicht. N'endurcis pas Bitte ton cœur. bete. Prie. Vater, Seigneur, je prie au nom de ich danke Jésus. dir für das Wort. Merci pour cette parole que tu nous as encore donnée, Père Ich bringe éternel. dir das Wort, Yahweh, Seigneur, denn tu wie me geschrieben suis, steht, Papa. Herr, dass dein Wort Yahweh, nicht leer zu dir Jésus-Christ, zurückkehrt. Seigneur, Papa, à savoir Vater, lass, comment dass das prier, Wort, Papa. was du gesandt hast, Merci pour tout ce que das tu as bewirkt, dit, bevor Seigneur. wozu es gesandt Ta parole hast. puisse nous pousser, Ich Seigneur, bete, Papa, Vater, dass du à dein prier, Volk Seigneur, dans la vérité, Père mit dem éternel. Mantel des Jésus, Gebetes, je te dis Vater, merci, füllst. Seigneur, Papa, Dass du que sie tu umhüllst mit m'encourages, dem Mantel des encore dans la Gebets. prière, Seigneur, Papa. Lass, oh Gott, Vater, dass sie nicht verloren Tout gehen. ce que tu as fait. Ich bete nicht für die Welt, so wie du nicht für die Welt in Johannes 17 gebetet hast, Herr Jesus, sondern für diese, Herr, die du selber hast. Heilige sie in deinem Wort. Gib sie die Kraft, Vater, nochmal, Vater, auszuharren im Gebet. Dass die Person, die du rufst, oh Gott, dass sie auch die Kraft empfängt, Vater, zu dir zu kommen. Dass sie die Stille hat, Vater, dich zuzuhören, Herr. Und dass es nützlich ist zur Erbauung für die Gemeinde. Vater, offenbare dich diese Person. Offenbare du dich uns, oh Gott. Lass nicht zu, dass sie verloren gehen. Lass nicht zu, dass sie verloren gehen, oh Vater. Herrsche du in ihr Leben, oh Gott. Herrsche in ihr Leben. Trenne sie, Vater, von den Dingen, oh Gott. Trenne sie von den Dingen, die sie hindern, Herr, zu beten. Trenne sie, oh Gott. Da, wo der Geist der Stummheit vielleicht in einer ist, oh Gott. Befreie sie von diesem Geist der Stummheit, damit ihre Zungen, Vater, vor dir beten können. Ich bete im Namen Jesus Christus, wenn jemand den Geist der Stummheit hat. Ich vertreibe diesen Geist im Namen Jesus Christus. Dieser Geist dient dazu, damit du deine Lippen nicht vor den Herrn bekennen kannst. Dieser Geist dient dazu, damit du nicht vor Gott beten kannst. Ich vertreibe in Jesu Namen diesen Geist. Dieser Geist hat nicht länger Platz in deinem Leben. Die Müdigkeit soll weg aus deinem Leben. In Jesu Namen. Du bist berufen, um zu beten. Du bist berufen, um eine Beziehung mit den Herrn zu haben. Du bist berufen, um das zu bezeugen, was der Herr in dir sitzt. Tu es appelé à Du bist pouvoir berufen, große Dinge zu démontrer ce que le bewirken. Seigneur a fait dans ta vie. Dass der Geist des Gebetes überall geht. Que l'esprit de la prière soit sur So chacun de spricht der nous. Herr, ich mische den Geist der Gnade über euch und den Geist des Gebets über euch Seigneur dit, setzen. je vais encore mettre encore l'esprit de grâce sur vous et Empfange de la in Jesu prière. Namen. Recevez au nom de Empfange in Jésus. Jesu Namen. Reçois au nom de Jésus. Empfange in Jesu Reçois au nom Namen. de Jésus. Empfange in Jesu Reçois Namen. au nom de Empfange in Jésus. Jesu Namen. Reçois Empfange au in nom Jesu de Namen. Jésus. Empfange in Jesu Reçois Namen. au nom de Jésus. Alléluia. Empfange in Jesu Namen. Reçois au nom de Jésus. Gott braucht deine Gebete heute. Dieu a besoin de tes prières Ich aujourd'hui. möchte dir einige Sachen sagen, die vor uns gehen in dieser Welt. Il y a des choses qui sont devant nous dans ce monde. Hungersnöte werden immer stärker. La famine devient en plus fort. Familienmitglieder gehen immer davon. Die sterben immer, eine nach den anderen. Dans les familles, il y a des gens qui meurent. Dinge gehen vor sich. Il y a des choses qui changent. Dinge, die du selbst ekelhaft findest. Des choses que toi-même que tu trouvais Aber du bist mauvaises. berufen zu den Nationen, um Änderungen zu vollbringen. Mais tu es appelé pour amener encore le Du kannst changement dans deine la Lippen nation. aufmachen, sobald du betest. Tu peux ouvrir encore Gott ta wird bouche. erhören, denn er hat dir einen Schlüssel Dès gegeben. que tu pries, Gott wird erhören, denn le er hat dir einen Seigneur va Schlüssel exaucer parce qu'il gegeben. te donne Gott encore wird une erhören, clé. denn er hat dir einen Schlüssel Il gegeben. va exaucer parce qu'il te Lass donne encore los une von clé. jeder Heuchlerei.
Laisse l'hypocrisie. Lass los von jeder Heuchlerei. Laisse l'hypocrisie. Lass los von jeder Heuchlerei. Laisse l'hypocrisie. Bitte den Herrn, dass dich zum reifen Christen macht. Prie que le Seigneur te fait encore un chrétien mature. Ne parle pas comme un chrétien qui ne connaît pas Dieu. Ne prie pas comme une personne qui ne connaît pas Dieu. Tu es la maison de prière que le Seigneur veut voir. Tu es la maison de prière que le Seigneur veut voir. De la nouvelle alliance. Tu es la maison de prière que Dieu veut voir. Sois guidé par le Saint-Esprit. Sois guidé par le Saint-Esprit. Sois guidé.